Madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase Mega Force Patrol. Asin kan pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, may Record and Independent Commission for Infrastructure o ICI kan mga nainot nindang pagdangog kan flood control scandal. Inan-enot na pagkakataon na ipinaapod ang mga resource person kan komisyon. Sigon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, nakadepende pa sa pinagigibukan sa ina guidelines as in procedures kung isa sa publiko ang mga nainot na pagdangog. Kay puan man timbangon ang diretsyon para mapangatamanan ang sensitibong impormasyon sa mga iimbitaran na resource person. Ini para maprotektaran ang sinang diretsyon, siring man ang kagustuhan kan publiko na transparency. Enot nang inanunsyo kan komisyon na ila-livestream na ninda ang mga hearing, kasunod ka nagkukusog na pangapulan kan publiko para sa transparency as in accountability. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nakatalaan na magsaangat nin 15 kaso sa masunod na semana ang Independent Commission for Infrastructure o ICI katakod kan maanumalyang flood control scam. Sigun ni kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacañang, sampang kan padagos na investigasyon sa nabunyag na iskandalo sa flood control projects. Sigun kay Castro, padagos ang pag-aksyon kan gobyerno tanganing aramon ang mga ahensyang may anomalya apera sa Department of Public Works and Highways. Nakapagsaangat na nin sarong kaso ang ICI asin 15 pa ang nakalinya laban sa mga pinag-iimbestigaran na individual sa mga masunod na aldaw. Apera sa ICI na isaangat naman ang 21 fraud audit reports o kan Commission on Audit, 13 reklamo kan DPWH asin minadiskubreng 421 ghost flood control projects. Nakakasuhan man ang mga imbwelto. Sinabi ni Castro na maging ang Bureau of Internal Revenue ang nakapagsaangat na nin apat na tax evasion cases, matang nakapag-freeze naman ang Anti-Money Laundering Council din maabot sa 5.2 bilyones pesos kantidad ng mga propriedades, kaibahan mga bank accounts, insurance policies, motor vehicles, real estate properties as in e-wallets kan mga individual na imbwelto sa anomalya. Posibleng kaibahan si Ako Bicol o si dating Ako Bicol Representative Saldico sa mga enot na opisyal na sasaangatan ng kaso sa Sandigan Bayan sa masunod na bulan, sigun kay Ombudsman Buying Rimulya. Inirekomendar kan Independent Commission for Infrastructure na kasuhan si Ko dahil ang sa iyang kumpanya na SunWest Construction ang naging kontraktor ng 289.5 milyones pesos na flood control project sa Oriental Mindoro na pigtuturong may depekto. Nagluwas investigasyon na dahil sinunod kan kontraktor ang original na disenyo kan proyekto, partikular sa mga steel sheet piles na nagbalgar sa kasunduan kan kontrata. Sinabi ni Pani Rimulya malamang ay kasama si Ko sa enot na batch kan mga sasaangatan ng kaso katakod kan mga anomalya sa flood control projects. Kung kaito minaabot sa 6 na bulan sa gudsarong taon ng durasyon kan preliminary investigation kan mga isinaangat na kaso laban sa mga opisyal kan gobyerno, matagal sa naininin si Sentang Aldaw sigun kay Ombudsman Jesus Crispin Rimulya. Sa budget hearing kan opisina kan Ombudsman para sa 2026, sinabi ni Rimulya na binago na ninda ang sistema pon sa filing asin pagdara ning kaso sa Sandigan Bayan Original Trial Court. Sigon pa kay Rimulya ang sistemang ini, ang ginibo niya kan siya ang sekretaryo kan Department of Justice o DOJ, asin sa hiling niya pwede man ining gibuhon sa Ombudsman. Sigon pa kay Rimulya ang sistemang ini,
Iba pang detalyes kan bareta sa Lado Nacional, pinagaadalan kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang kasong posibleng isaangat sa mga retired general na nangangapudan nin pag-aklas laban sa gobyerno sigon kay Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Sigon kay Browner, sinabi kay ni nabakusan ng mga retiradong general pati na ang gabos na individual na nangangapudan nin kudita sa administrasyong Marcos Jr. Nangapudan man si Browner na tunungan ang arog kay ni mga pangapudan dahil ang tadaiman ini makakatabang sa ikangamaray ka nasyon. Mismong siya ang dagitman sa korupsyon alagad ang AFP. Solido ang profesional solido na maging profesional apisar kan ribok sa politika. Piglinaw man ni Browner na daisinda nagkokontra sa pag-aklas kan mga retiradong general alagad ay nasinda mag-agda o nin iba pang masuhay sa gobyerno. Kinundanar ni Bulacan 6th District Representative Salvador Pleito ang mga aligasyon na nakaresibir siya ng pondo hali sa mga diskaya. Sigon kay Pleito, dainin katotohanan ang nasabing impormasyon sa pagsasabing saro ining aligasyon na dainin patunay. Katakot kay ni para sa transparency, handa siyang makipagtabangan sa mga ahensya. Gusto man kay ni ipaabot na nasasabutan niya ang trabaho kan kada institusyon sa paghanap ng katotohanan, mantang bilugan sa iyang tiwala na mabutwa ang katotohanan pag-abot kan panahon. Tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang commitment kan sa iyang administrasyon na masiguro ang kada pamilyang Pilipino igwanin access sa ligtas, disente as in abot kayang paharong. Sa National Housing Expo 2025, sinabi kan Presidente na puga-puga na ang national government, pribadong sektor as in mga housing agency para maipauto-bini. Nagkapira sa mga ipinautob na lakdang kan gobyerno para digti. Iyon pagpapadali kan proseso para sa paharong, pagpapalawig kan housing programs as in pagpapararom kan suporta kan nasyon sa housing sector. Katakot kay nainumo kan Presidente ang Pag-ibig Fund bilang saro sa pinakamakusog na ahensya as in pinakapinagkakatiwala ang ahensya kan gobyerno pag-abot sa housing sector. Mantinidong bilog ang tiwala kan US-based infrastructure investor na I-Squared Capital sa Pilipinas sa ibang kan mga kontrobersiya sa flood control projects kan gobyerno. Sa courtesy call kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang, inumaw kan I-Square founder as in chairman na si Dr. Sadek Uwaba ang mga reformang ipinautob kan administrasyon na lalong nagpakusog sa investment climate kan nasyon. Sigon kay Uwaba, mantinido ang Pilipinas para sa long-term infrastructure growth. Nagpromisa naman siya na ipagpapadagos ang pagbugtak nin puhunan sa nasyon kasabayan pagpapahiwas kan Royal Cold Storage Facility sa Bulacan. Pupuunan na kan Department of Labor and Employment o DOLE na aramon ang bilang kan mga obrero na posibleng maapektaran kan mga naidiskubre sa investigasyon na may kinaaraman sa mga maanumalyang flood control projects. Sa pagdangog kan 2026 budget kan DOLE, sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na nakikipag-coordinar na ang mga regional director kan ahensya sa saindang mga counterpart sa Department of Public Works and Highways o DPWH para madiskubre kung si isa yan mga obrero na pwedeng maapektaran kan issue. Piglinaw ni Laguesma na dai pwedeng isabay kan DOLE sa mga pigaapod na ghost workers hali sa mga proyekto na daiman existido. Dagdag kan opisyal, padagos ang mga datos para mas mahiling ang aktual na epekto kan issue sa employment situation kan Pilipinas. Tinawan doon ni Senate Committee Senator Sherwin Gatchalian ang nasabing issue matapos mabawasan ang propestong budget kan DPWH para sa 2026 asin mataawanin blacklisting ang nagkapirang kontraktor na imbelto sa flood control controversy. Justice Lucas Bersamin. Sa motion for reconsideration, tinawan doon ang testimonya ni Benhur Luy asin Ruby Tuason.
Dagos nang nahatulan kan Sandigan Bayan si Janet Lim Napoles ang pork barrel scam queen may kinaraman sa salang paggamit kan Priority Development Assistance Fund o PDAP. Sa ipinaluwas sa desisyon na patunayang guilty si Napoles sa mga minasunod. Grap, 2 bilang kan malversation of public funds asin 2 bilang kan falsification of public documents. Kasabay sa nahatulan ang presidente kan National Livelihood Development Corporation asin si Michael Benjamin, dating political affairs chief ni dating Senator Gregorio Gringo Hunasan. Mabeltaan detalyes kan mga bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Ipinaluwas na ni Senate President Vicente Sotto III ang sayang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kung saan maabot sa 188,868,123 pesos and 40 centavos ang sayang kabilugan na yaman. Base sa certified true copy kan SALN na ipinaluwas kan opisina ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. kan Hunyo 30, 2025, ipinahayag ni Soto na nagkakantidad ng 335 pesos .17 o 17 centavos, 335 million pesos and 17 centavos ang sa iyang mga real property. Kasabay digdi ang tulong harong asin lote kung saan pinakamahal ang nasa 235 milyones pesos. Siring man ang duwang condominium unit, duwang residential lot asin sarong agricultural lot. Maabot naman sa 130.4 milyones pesos ang kantidad kan sa iyang personal properties dahilan para umabot sa 465.6 milyones pesos ang kabilugan na assets ni Soto. Padagos ang pagsulong kan kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court matapos ibasura kan pre-trial chamber ang sa iyang agyat na jurisdiksyon kan korte. Tinawan doon kan ICC, may derechos ini na ipagpadagos ang investigasyon dahil pinunan ini bago mag-atras ang Pilipinas sa Rome Statute kan taon 2019. Katakod kay ini nagpapadagos ang proseso sa nasabing lakdang sa pagsasabing yaw ng tiwala kan pamilya Duterte na magkakaigwanin positibong resulta ang investigasyon. Nagpagirumdom ang Philippine Statistics Authority o PSA sa publiko na likayan ang pagre-register ka national ID na sobra sa saro. Sigon sa PSA, posibleng magkaos sa ininin issue pagabot sa pagpoproseso sa national ID system. Tinawan doon ni PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa na nadedetect kan sa indang sistema ang double registration na nagiging dahilan kan dagdag na delay dahil kinakaipuan pa ining pumairarong sa mas halawig na proseso as in investigasyon. Sigon naman kay Assistant Secretary as in Deputy National Statistician kan PhilSys Registry Office Rosalinda Bautista na igwan ng updating serving centers ang ahensya kung saan pwedeng magpasiring in kaso may sasalidahan na impormasyon sa indang national ID. Siniguro kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na makakasakay asin makakauli isa sa indang mga probinsya ang mga kababayan para sa Ondas 2025. Sigon kay LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II, kasunod din kan pag-aprobar kan special permits para sa 847 units ng pampasaherong bus na mabiyahe sa Exodus kan All Saints asin All Souls Day. O sakop kan mga permit ang 124 ruta sa Metro Manila asin Luzon kung saan kadaklan sa mga ini ang hali sa mga bus terminals asin transport hubs sa National Capital Region. Nasa 189 units ang may biyaheng poon Metro Manila pasiring Southern Luzon, partikular sa Calabarzon asin Mimaropa, 491 units para sa Metro Manila pasiring sa Northern Luzon, asin 67 units na may biyaheng Metro Manila pasiring Bicol Region. Naaprobaron naman ang dagdag na 18 bus para sa Metro Manila Eastern Visayas Route, 21 para sa Metro Manila Western Visayas, asin 5 bus pasiring Mindanao haling Manila. Mientras tanto, may 56 na dagdag na unit man ang naaprobaran para sa iba pang lugar sa Luzon, alaga da ikaibahan ang mga ruta pasiring sa Metro Manila. Iyan po ang kabilugan ka mga detalyes kan bareta na tiniripon para sa bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta o sa pangenot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran. Sa Master Control si Kuya June Napoles, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Mega Force Patrol asin sa pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sendong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay.